Sakto lang. Sige po. Okay na po, ma'am. Okay na po. Ay, sorry po. Sorry, ma'am. Grabe naman, ba't may amps dito? Sorry, ma'am. Hindi kayong hapsa. Oo nga po eh. Ay, ito. Kita yun. Ay, sige, dito na lang ako. Kasi alam ko one way. Nalito lang ako, ma'am. Tensya na, ma'am. Sige po. Thank you. Thank you po. Grabe. Ipa-picture si ma'am sa akong tanan.